à toute la grande famille mauricienne, sa fer mwa vreman plezir adres ou ofisielman apre lontan. Mo ti donn ou mo parol ki si sitiasion la demande, si lapopilasion trouve ki ena enn danze potansiel devan, mo pou pran pozision e One Moris pou pran pozision. E lemoman finn arive. Avan mo dir ou ki nou ena lintansion fer, permet mwa dir ou kifer mo pa finn prezan piblikman depi enn sertenn tan. Avek sa deliz de bann atak ki mo finn sibir la, pou esey paraliz mwa, linn pran mwa enn ti letan e tou mo lenerzi pou stabiliz mo sitiasion personel e familial. Si noumem nou pa kapav dibout, li pa posib rant dan enn batay. Me la kot nou finn arive an term kalandriye sosial e politik, nou pena letan. Lekours la pou large e sakenn ant nou ki ena konviksion ki enn meyer Lil Moris posib, ki nou bizin enn nouvo Lil Moris, inn ler pou nou angaz nou, sakenn dan nou fason. Permet mwa sitie bann danze ki nou pe fer fas pou nou konpran kifer inn ler pou azir. Laplipar fami pe gagn difikilte zordi pou viv normalman an term kou de lavi. Mem bann ti biznes pe gagn difikilte sirviv. Me lepir ladan, se ki li pa enn sitiasion tanporer e ki li enn sitiasion ki pou kontign anpire si pena kreativite ek vizion lor kouma pou sorti dan sa spiral negatif la. Nou osi dan enn sitiasion kot enn kote sintetik pe fer ravaz e finn fini rant dan bann landrwa kot zame ti ena ladrog e pe detrir bann fami dan tou klas sosial. Ek, anmemtan, de lot kote, bann dimoun inn perdi konfians ki bann otorite pou defann zot. Pir, olie marsan ladrog ek kriminel per bann otorite, se lapopilasion ki pe per azisman sertin seksion lotorite. Zame nou finn dan enn sitiasion de per zeneralize koumsa. Li pa normal sa. Ziska sa, ou trouv enn fakter ou pa kone, ou pe tike pou pran parsel lapos. Aster, an term nou demokrasi, nou get sa ki pe pase. Nou trouv interferans dan tou nou bann institision ki pe koz enn pagay san presedan. Ena bann latak sistematik e virilan kont bann opozan. Trwazieman, souvan pe modifie lalwa pou evit bann prosesis demokratik ki garanti par nou konstitision. Osi, pe devaliz lakes Leta iresponsableman pou fer zot prop promosion koup riban. E lepir, se ki bann dimoun per pou donn zot lopinion ouvertman. Mem dan zot lakaz, zot pe bizin bes zot lavwa kan koz sertenn topik. Lerla, nou kone nou nepli dan enn staz kot nou kapav dir nou enn demokrasi an danze. Nou dan enn staz kot nou finn fini baskil dan enn otokrasi, seki nou apel enn diktatir. Pou azout lor tou sa, zame dan Moris nou ti resanti nou strese koumsa. Bann sinp zafer inn vinn difisil. Par lexanp, avan siklonn nou pa ti pe per. Asterla, si lapli tonbe, nou strese. 4 er dimatin ki nou bizin veye si kapav al travay, si kapav avoy zanfan lekol, si pa pou avoy zanfan lekol, ki demars bizin fer, ki semin ou bizin pran, pa pran, kot ou pou park ou loto, etsetera. An 2024, enn sitiasion parey paret inkrwayab. Pou terminn avek bann prinsipal problem ki nou pe fer fas, mo pa kapav pa mansionn sa malez sosial enorm ki ena la. Ou kone, kan enn pep deza pe trouv lavi difisil e ki li dan enn sitiasion de sirvi, nou bann pir linstin sorti. Vedir, si nou les lemal diviz nou, enn ti etinsel mem kapav ena bann konsekans grav e pou difisil retourn an aryer. Li inkrwayab kouma enn zestion inkonpetan kapav fer nou sosiete ek nou pei rekile sa vites la. Bon, se vre, sa bann problem la, nou tou okouran. Alor, kestion pli inportan, se kouma eski nou sorti ladan? Mo'nn deza explike, nou tou ena trwa swa pou lavenir. Swa nou kit nou pei, nou imigre, kouma boukou zenn, boukou profesionel e malerezman boukou nou bann skilled workers pe fer. Swa nou kontign per, nou pa fer nanye, e lerla nou vinn spektater nou prop destriksion, ouswa nou desid pou fight pou lavenir nou bann zanfan, sakenn dan nou fason, me nou tou angaz nou pou amenn vre sanzman ki bizin. Se akoz sa ki mo pe anonse zordi ki One Moris pou aster ofisielman pozisionn li kouma enn parti politik ki pou pran par dan prosenn eleksion zeneral, kouma enn alternatif modern. Nou finn preske finaliz enn program pou enn nouvo Lil Moris, enn Lil Moris modern. Ou pou trouve ki diferans ena ant zis bann mezir ek enn vre program, kot ena vizion pou nou sosiete ek lavenir nou bann zanfan. Pou sa, nou dan faz final pou terminn konsepsion nou program. Nou swet gagn zot bann sizestion zis avan nou lanse pou asire ki nou pa finn rat nanye dinportan. Dezieman, ki esansiel pou enn parti politik, nou pe batir enn lekip formidab ki bizin ena kapasite, lenerzi ek leker pou amenn sanzman ki bizin an profonder pou enn nouvo Lil Moris. Ou pou trouv nou stratezi defile atraver lesemenn e mwa avenir. Si toutfwa ena plizier mwa, me ou pou trouv li atraver nou bann platform teknolozik e osi nou bann aksion lor terin. Ou kone, dan ninport ki fason nou get li, nou pou fer fas biento a enn gran kriz de leadership alatet nou pei. Nou tou dakor ki premie priorite se retir lemal, retir soy ki nou ena dan nou pei. Me, anmemtan, inbleman, nou osi panse ki li pli inportan osi prepar enn lavenir stab pou nou bann zanfan, e pou sa, nou bizin ankouraz bann zenn lider emerze. Nou nepli kapav permet nou dir pena swa. Nou bizin omwin eseye kree enn ou plizier swa kot ou lib pou swazir ou destin ek destin ou bann zanfan. Nou konsian ki li enn tas difisil, preske inposib pou kree enn nouvo parti ki kapav fer enn diferans, parey kouma boukou obzervater pou dir. Me nou osi konsian de trwa lezot laspe ki petet nou pa realize. Premierman, kan nou azir avek konviksion olie lanbision, nou pa koumans par kalkil probabilite reisit. Nou zis fer sa ki nou bizin fer dapre nou devwar, e si nou lor bon semin e nou ena lafwa, pena rezon pou pa reisi. Dezieman, tou pei ariv a bann moman desizif dan sertenn period so listwar. Zordi, nou panse nou finn ariv a enn ronpwin, e se pa bann politisien, me se lapopilasion ki pou deside ki direksion ki pou pran pou lavenir. Ankor enn zafer, sa ki interesan rapel, se ki a sak fwa nou pei inn ariv a enn moman krisial so listwar, bann nouvo parti inn emerze. Li ti vre avan lindepandans, an 1936, 1958, 1967, apre an 1969, e li ti vre osi an 1983. Tou sa, sete bann nouvo parti. E li vre mintnan osi, kot ou pe trouv lemerzans de plizier nouvo parti. Si pa ti ena enn vre problem, pa ti pou ena rezon pou bann nouvo leve. Alor vwala mo mesaz ki mo ti anvi partaz avek zot. E avan mo pas laparol a mo kamarad Bruno, ki enn fighter hors pair e kikenn ki lwayal a so bann konviksion pou nou pei, permet mwa demann zot zot sipor. Si zot trouve, atraver lesemenn e mwa ki pe vini, ki nou pe pans ek azir dan bon direksion, alor donn nou enn koudme. Ou kapav kontakte nou atraver nou bann platform kouma Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, WhatsApp, oubien mem nou website, ou biensir kan ou zwenn nou ek nou bann lekip lor terin. Ou kapav kontribie an term bann lide ek sizestion, ou sirtou, si vremem ou panse bann zafer bizin sanze, rezwenn nou dan One Moris. Mo konsian ki ena enn krint pou afis zot, me mo kapav garanti zot enn zafer. Ler pe vini kot bann saki inn esey fer ou per pou koumans per zot mem, kan zot pou trouv linite ek lintelizans di pep morisien anfas enn moman desizif de listwar nou pei. Mersi, viv Moris, viv One Moris. Bonzour zot tou. Depi lontan zot ti pe demande ki pou fer e kouma pou fer li. Ou ti pe reflesi ant le gouvernman ek lopozision e ou ti ankor pe reflesi ki pou fer, parski ou pa ti ankor ena leswa ant sa de ki mo'nn dir ou la, ki le gouvernman, ki lopozision. Ou ti ankor indesif, me zordi ou ena enn vre alternatif ki pe prezant devan ou. Zordi nou fier pou lans One Moris kouma enn parti politik kot ena enn vre lekip, ki ena enn vre konviksion pou amenn enn konba, pou vreman nou sanz kiksoz e amelior sistem ki finn ziska ler port nou prezidis. Zordi ou ena leswa. Zordi se ou swa. Ou ena enn alternatif avek nou, One Moris, ki reprezant lalternans ki ou ti pe atann depi lontan. Pandan 3 an, mo finn amenn enn konba. E zordi konba la pe port so fri, e mo pe kontigne konba la avek enn lekip, lekip de One Moris. Mo konba pe kontigne, e mo rasir ou ki mo pou kandida pou prosenn eleksion sou banier One Moris ek enn lekip tou antie. Mo finn fer mo swa pou et kandida avek sa lekip la, e ou pou ena leswa pou ou fer kan ou pou vot nou lekip pou prosenn eleksion. Lager la, nou pou fer li ansam. Konba la, nou pou amenn li ansam. Parski ki ou, ki mwa, nou ena lamour pou nou Lil Moris. Ki ou, ki mwa, nou ena konviksion pou enn meyer lavenir pou nou zanfan. Nou ena enn konviksion pou enn sosiete meyer, kot meritokrasi e le morisianis li prime. Aster, ou ena leswa. E sirtou, le drwa konstitisionel pou ki ou, ou amenn sanzman ki bizin atraver ou vot. Ou vot li primordial, parski boukou pei pa gagn sa drwa la. E ou pou kapav vinn koriz bann anomali, ou pou kapav vinn koriz tou seki ou pa dakor atraver ou vot. Ansam, nou pou amenn sa sanzman la. Ou ek nou, ek One Moris. Nou pou fier pou nou amenn sa konba la ansam. Nou pou fier pou dir zordi nou ena enn swa. E nou pou fier pou fer swa la ansam. Swa la, li bien kler, se lavenir ou zanfan. Parski se ou zanfan, se nou konba. Ou zanfan, se lavenir de demin. Ou zanfan, se lavenir de Moris. Ou zanfan, se lavenir de One Moris. Mersi boukou.